Oh Ah Effetto lisci e sedosi ha detto Cenerendola A me mi pare spinaciaglia e fil de ferro Sembro caparezza, mi posso manco guardà Sta zitta che te li ruotta cammella se non da smiti Tra gli ho detto, non urla quando strilli Che il puccia ha una fame qui ho finito gli sprizzoli Mi magherebbe un porco sano Dove sta quell'altra? Cenerè? Cenerendola Cenerendola Porta una sudata Dice che ne cambiamo mai l'enzola L'ho letto No, guarda che spazza dei panni Dunque oggi che dobbiamo fare Allora, cacciare con Gimaya Nesta è vera Spirare la fossa setica Che toglie che fa È un divertimento Puglio il padullo, preparare cosa per pranzo Guardare i porchi Spirare il cammino Cristo mio, se mi hai fatto una scegliaccia O non mi hanno legato un dritto Nera meglio? Ti pare modo di cambiare questo? De qua non ti ricordo manco un giro un giro Certo che ci vuole una pazienza Come diceva quello che zappava l'orto cuoco chiaro Sono due mesi che dicono Ecco l'acqua Invece niente Fammi una qua, va Il nome di questa ragazza è Cenerentola Cenerentola Significa coperta dalla cenere La matrigna la tratta molto male Non le dà cibo a sufficienza La fa vestire con dei vecchi stracci E quel che è peggio La fa sgobbare con una schiaffa Perdoni me raganaccio Ci ho messo un ghilo di viserbum Ma nonostante tutto Cenerentola ha mantenuto il suo animo gentile E accetta ogni cosa con un sorriso Gorba fuori a fuligine Cenerentola Comandi Sarà che tocca al polio cammino che c'ho una rossa So due ore che ti stai a chiamare Dove sei rituffata? Che per fare quelle tre faccinole che ti ho mandato una mattinata? Ma Hai un porco che hai guardato? L'orto hai zappato? Ma Casa fuori ha fredato? A cunella ha biancato? Un cammino che c'ho sfuligina Tocca fare tutto io? Ma Perché non picciamo i radiatori ogni tanto? Che stacco sempre sfuligina Sta zitta a fare l'ubidienza Muovete e a fare l'uomo Che a tempo di guerra Te sono andata a andare io Che a madrina Mamma ce n'è una sola Ecco Muovete Non ho capito cosa ho detto Ah non ci sono i surci? Ah no sono matta io Guarda questo Farà un ghilo Un ghilo Tecendo Senza coa può Cine Più è una manzetta da 5 kg che c'ha Scopo a quello gli fa una carezza Ah è inutile che mi guardi con quell'occhio da cane vendito che a me non mi fai pena no? No sta ferma Ferma che si mata Non tocca a lilla mia eh Di tampone di un po' che c'ho a scopo a carca Non vivi che sorca grossa? Non è una sorca grossa È una grossa sorca Cosa che a te non dono di tu mai Come ti permetti? Guarda che a me E mi vengono dietro tutti sa? Ah te vengono dietro per forza Da davanti in te se guarda Ha parlato essa? C'è un gulo o parcono due? No no Scansate che io ste feracce per casa non ce le voglio Ferace? Ma che feraccia lilla mia gli manca la parola Come diceva quello che sua vespa si era persa la moglie Eppure la giappia da tartufi Scansate che pina scopettata Non è io? E allora ne farete una per una No ma Pensi che ciappi via o aspettiamo che si rompe un manico della scopa? Ah ha giappato via via la sorca Ecco spero che sei contenta mo Hai fatto giappar via Mo dico subito a mamma e ti medica essa Oh ma vieni un po' su Una combinata e un'altra questa Papitto mia mammetta mia Quando tribolo Finirà come diceva quello che c'erava io pure i buoni Ma Ma che è successo? Ah ecco a posto A posto La carrozza della finanza Niente stavolta sei soccorti là Che più a pensione da la pura mamma Che so dieci anni che è morta Fammi di io Tocca vendasse qualche cosa anche stavolta Ecco mi arrivo subito E che sto da per me che c'ho mamma da sorella in Belgio Buongiorno Sono il gran vassallo del re Tu lo sai quando vi è un vassallo del re di pensione? Vabbè Comunque sono qui in sottovesti ufficiali per portarvi una lieta novella Ah non zi da finanza Tu porti a spasso novella Ma ne era morta a zi novella Uff Zita un po' le da un po' Fammo accomodare un gran vassoio del re qui e offrimogli che cosa Perché che che se ne dica A casa mia l'ospite è sacrilego Si riscannano quelle due Vi è Levi Ti sganasso Ti strappo un'orecchia Ma hai finito tutte le barrette dimagranti Si che t'hanno fatto un'orecchia Perché non avete coperto due taglie? Due taglie? Due taglie di sinversa casomai Oh So cinque persone l'anno che vengono qui a casa Riuscimmo a fa' otto figure de merda Ma chi è su un vecchio morto vestito a festa? Ma come chi è? Questo è un gran vassoio del re Questo suo comune è uno sentito Io non li ho mai sentito Ma è uno sentito Questo è uno che vi può trovare la lavoro anche a voi Un gran vassoio? Ah Ce ne erano coi panni del cambiatempo Quando trono apponente E sardo contatore da corretto Vengo io con questa mia a dirvi Il principe di Pugliolo Sua eccellenza Carlino D'Uwello Per gli amici Carli Organizza un gran ballo presso la Rocca di Spoleto Sempre se il sindaco ci autorizza Ove selezionerà numero uno Fanciulla scopo matrimonio O relazione duratura Buffè al sacco Bevande escluse Gradita conferma all'indirizzo Carlino D'Uwello Chiocciola Cercomoglie Punto it L'invito logicamente È arrivato solo Alle zidellone A canide E tu Signora mia Ormai hai piato Derangi Tu meglio Lasciperti Solo per le zidellone? Allora Andiamoci subito a custodì Ecco però Mo' Sorvasso io mia Fa come Udonno Pagine gialle E sciacquata dai palle Perché È inutile Menare il camperlaia Se ci dai lì un finile Io sto in meno pausa E tanti discorsi lunghi Ne li posso sentì Ah io mi metto Un vestito buono De quando Teniti a padezzo A fia descendere Ah io Mi metto Quello dov'entro Allora Mi sa che Tocca spiccagli Una tenda Ah a proposito Ce n'è rentola Vieni su Che mi devo custodì Pia sua bombola È tutto Lo corrente Per brusca O porco Che voglio Fa i pilisi E zampe Si dirai Che puzza Debollastro Per tutta casa O vedi invece Che non mi fa Quello grosso Non vedi C'ho le misure perfette 90 60 190 Mi pare Inbagliaro Tu sta zitta E dagli le spazzole Se non finimo più Invegliosa Ci metto Anche un fiocco Se proprio vuoi sapere Ho capito Loca mia Ma se ho porco Gli metti un fiocco Sempre porco Ormai Ah io Se posso Dì come Penso A guardare Che uscite Stra fuga Mi pare Una busta De scorse De fai Beh Certo Mi pare Giusto Io Sfuliggino E questi Voi in giro Divertisse Che c'entra Mi sarebbe Anche piaciuto Scappare un po' Stasera Ma Dove Non so D'oggi Non so Che mettere C'ho solo Quattro stracci Ma che è Sta luciaccia Che cazzo piagni Che c'hai vent'anni Bidi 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 E la bu Se tu mi piagni Mi do A pari Che c'hai Giù lì Si si è bullì E manco C'è voglia Venire Oh E che non andrà Che di sabato sera Non so che fa Ma Vai In Scappa Bila In discoteca Come fanno Quelli delle tattue No Comunque Lei stai mani davanti La faccia Che Mi resta Che saldare Ma Tu chi saresti Sto cazzo Socca di rinaccia A sdrega De San Brizio E puto un bici De pelli In casa tua Ecco Oh E la bacchetta Tu Mi fai tutto Tu Che io Quando ne cucite Ti aprebbe Rispare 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 A dire A casa Amaga Ma Che fai Sblocicando Te ne fai via Noi E che Ciappopoco C'è una tacca E basta Non ce la Vuoi fare Quassù Ma Quindi C'ho tre Desideri No Quello è Un marito Mia Della Lambada E Eugenio Quello Fa tre Desideri Io So Caterinaccia Amaga Da Vernaccia E ne faccio Uno E a tira Via Via Favellami Il tuo Desiderio Amaga Mia Favella Adesso Ne vengono Se il tuo Campo E' Scuro Faccio Prima Ditelo Mi piacerebbe Dio Che ne so Ballare Zona Scappare Bocco Che ne so Senti Mi stai Sul culo Come un Berizzoma Ormai Tu vi hai Dei Preventi Per la Festa A Palazzo Da Carlino Dovello E li vai Poi Vamo a piangere Un cilio Che mi serve Per fare La carretta Lì A carrozza Come Sei Lì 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 Lì